Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo arahat sroddheyo Bonobhantere dongor, ahoj guri ju ju, upasok upasika lok. Bhogoban Buddho hoi jeye bhikkhu songhore jara bhojon dan goron, tara jonmo jonmantore ayu borno suk bol progga lab goron. Ayu hare hoi, ekko manuj bhat hei no peye guri 15-20 din baje. Tahole ek saj bhat dan dile 15 dinor ayu dan di elo. Ei bhojon danor maddhome tumi hi hoide bhante daire ayu dan gurila, ei tumi ayur bhagidar elo. Borno, janye sudarson purush sat, ei hi hoide jekke pet puri, tar sehara ekka molin oi jai, pekase oi jai. Bhat khele, heye rong putputtiya guri pudi udi. Ei bhojon danor maddhome tumi bhikkhu songhore borno dan gurile, tumi bornor bhagidar ola. Suk, jekke pet puri, pulle pagostolit jontrona gore. Ei bej pet putte putte jerede sei jontrona sorbongo sorire sore pore. Goda iye sulodi, sulodi, sulodi. Te bhat khele pagostolit jontrona no thai, sorbongo sorire se jontrona no thai, aram lage, suk lage. Ei bhojon danor maddhome tumi bhikkhu songhore suk dan gurila, tumi sugor bhagidar ola. Bol, jekkene pet pure, janye buli ondo manuj odo satte durbol onubhob gore. Ei bhat khele bol udi, bhojon danor maddhome tumi bhante daire bhikkhu songhore bol dan gurile, tumi bolor bhagidar ola. Progga, tumi de bhattun hene he, bhante dai je jedokkon pare sedokkon tara bhabona goron. Bhabona prothom jothabhuto gyan progga olode mo mon chitto hottoman sonchol. Ei sittun dhuri tar progga lab suru odi, icche ekkan, hille ekkan, pujo gotte gotte jeredi mon chittor sobabune bekkani buji buji saide, o, ei mon chitto bo do mui noi, mor noi, mor poran noi. Agajo mekkani ejer jar, ejer jar, hono niyontron no mane. Ei ama mon chittore sinteyani oi. Ei se ejer jar, ejer jar, hono niyontron mo icche de no sole. Ei se mui noi, mor noi, mor poran noi. Mon chittobo mui noi, mor noi, mor poran noi. Onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei heyan, ei sok, nak, kan, muk, deho, poncho indriyo songkhuto heyan, iyeno mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei deho mon udi mui noi, mor noi, mor poran noi, sini bhabona gotte, gotte, gotte. Jenne tar bhabona puripunno oi, ei se mui mor dharan bilupto oi. Mui mor nei, trishna lub rag nei, ohongkar nei. Trishna lub rag ohongkar nei, kormo nei, kormo nei, jonmo nei, jonmo nei, hono dukko nei. Ei te se enjuri dugottun, sorbo dugottun mukto oi. Tumi deya bhojon bhattun hene he, bhante dai anni guri sorbo dugottun mukto ode, tara se progga ba jothabhuto gyan lab goron, ei senotte tumiyo proggar bhagidar ola. Bhikkhu songhore bhojon dan gorile je ayu borno suk bol progga lab gore, se ayu borno suk bol progga tomar icche bhante daire bhojon danor punyor phole ihokale porokale bej bej guri lab o. Te Prosun babu, je je hodak sat, tumi je ja pare tumi dan guriba. Je tengan peba, siun, ar tumi to hono bebsa no guriba, majono setta no guriba, tumi tin bhag guriba. Hi? Ek bhag tumi hebatte, ek bhag pudir thobatte bujo tolai, ar ek bhag tumi dan guriba. Hi? Je jeba tumi ei dan guri, dan guri jeba. Te ei dan gurile mane hi hoide, ihokaleyo phol pai, porokaleyo phol pai. Ei je bhojon danor maddhome je pholani pai, ihokale lage, porokale lage, jonmo jonmo to lage ini. Tokko manjor orodin no jai, niro no jai, tokko manjor ei pholani lage de. Ei tumi dan guri jeba. Te Bhogoban Buddho hoye bhikkhu songhore jara osto poriskar dan goron, tara jonmo jonmantore arang arang soan subol lab goron, batti batti subol lab goron. Se arang subol, batti subol hi hi? Mani hule jonmo lole pottom lagede khana khaddo. Se khana khaddo bebara diye guri paide sabek danor punyor phole. Bhikkhu songhore sabek danor punyor phole te emon majon ejegoi, sonar thalot te bhat hei pare, sonar bason potro pai. Mani hule jonmo lole dilumot lagede habor subor, se habor subor bebara diye guri paide bhikkhu songhore sibor danor punyor phole. Bhikkhu songhore sibor danor punyor phole mani hule jidu jonmayo sidu te rube ronge doge dage ejegoi. Tillomo lagede nirok sasto, se nirok sasto paide bhikkhu songhore jolsani danor punyor phole. Se lab olode lamba ayu, joajje ayu. Se lamba ayu, joajje ayu paide bhikkhu songhore koti gunir dano punyor phole. Pallong olode salak sotur. Se salak soture je ode bhikkhu songhore beletkur dano punyor phole. Solom olode turit buddhi. Se turit buddhi halap halap paide bhikkhu songhore sussuto dano punyor phole. Ar je upasokko hoi, "Ju bhante, ei osto poriskar dano punyor phole mui jahate hono ek sommok sombuddho amolot eso bhikkhu riddhimoy uposompoda pangoi para." Te siyeno pai oi. Ar je upasike ba hoi, "Ju bhante, ei osto poriskar dano punyor phole mui jahate Visakha dokken mohalota olongkar pangoi para." Te siyeno pai oi. Ar je upasike ba hoi, "Ju bhante, ei osto poriskar dano punyor phole mui jahate milettun morot ejongoi para." Te siyeno pai oi. Bhikkhu songhore osto poriskar dan gurile ja ja arang arang sufol batti batti sufol pai, se arang sufol batti sufol bekkani tomar iccheri osto poriskar dano punyor phole ihokale porokale bej bej guri lab o. Te bhikkhu songhore jara Buddho murti dan goron, tara lokik logottor Buddho gyan lab goron. Lokik Buddho gyan hare hoi? Ami sadharon manuchchune soron shoktir bole hille hudu elong umuk jagat, pojje elong umuk jagat. Icche gorile sigon halle hodana idut tuli pari. Ittun bara no pari ar. Kintu hono hono sigon guro punyo shoktir bole tara ek jonmo, di jonmo, bohu jonmo hoda idut tuli paron. Thailandor Chanai Chumbalai name ekko Thailanddi guro hoda hoda taj taj une ta bap mare hoi, "Tumi mor ajol bap ma noi, mo bap ma arekkan jagat than." "Hudu than?" "Enya enya adamot than. Mo nang sekke olode Wakai, mui hede ekko primary school-o mastor elung. Cycle-ot chorine school-or aja guri dung, ekdin school-ottun pirongor loi, more pecchettun honna ekko petem guri guli mari pellegoi. Ago jong guli mara hini mojje, se guli dakkan ekkore anni, picchedi ekkan mujungedi ekkan guli mara iye dak." Te ta bap ma sanye adamot nejeyon. Berade berade ta ago jong bap ma un dikkegoi. "Iyune hor mor ajol bap ma un tumi noi." Ta bap ma une hone, "One babu, toma po nang bile Wakai elode?" Bile oi. "Toma po bile primary school-o mastor elode?" Bile oi. "Toma po bile cycle-ot churi school-or aja guri?" Bile oi. "Toma po bile school-ottun cycle-ot churi pitto honna petem guri guli mari pelede?" Bile oi. E, sibe olode Buddhist po. Israel Golan Heights sohorot ikko Ihudi miley ta pobo 3 bojor boyos jeinei doctor jeinei check up guribatte. Check up guribar doctor sade guro hulot ekkan haba dag dege. Bor ga ole gaan gome je dak tai juk bani tai, ei je guro hulot ekkan haba dag elo. Ar guro hulot ere haba je ere ga oye. Guro mabo holo, "Doctor babu, mo po oi hojje duri mui ta hulot e dakkan dikkong." Toro tare gurobo olode, "Noi hor, ama goro hure manuccho moro huro logdi mare pelede." "Hudu?" "Yan, yan, yan adam." Te dak je sanye adamot neje. Berade berade ta agojo huni bere lakki. "Ibe ye hor moro huro logdi mare pelede." "Hokke mare pelonge?" Alaj guri hocche. "A no hi. Mui muk jano thige elung. Tui mo pucche pucche sup sup guri jiyot. Huro lona po guri hul se ekkup doj. Dum guri jong pojjong, moro deng deng tane jede mui bek hobor piyong. Huot garede siyen hobor pang. Uo se garede, uo se hurode, hurode, hure, siyot garede se." Hujjon ikko kongkal peyon. Karon gurobor boyos 3 bojor, ma pedo bidire 10 mas. 4 bojore tar ago jonmo rokto mongso puji guli bek madi se miji jeyon, bana kongkallo age. Thik gurobo hulo samare je uju haba dag age, ei se kongkal hulo samare ei se hulo bekko age. Te khunibe dhora pojje. E anye ago jonmo ode idit tule bere sigon guro hudu hudu agon. Americar Virgin University-r ekdol professor, Doctor Ian Stevenson, Doctor Jim Tucker mile, professor, bigyani gobesok mile mile 1500 jone 1960 ingreji hoite 1980 ingreji bidire hudu hudu ago jonmo ode ittile se jare sor gyan somor guro agon, se toge toge bair gojjon, sara pitte guri guri. Se 20 bojoro bidire tara 2500, 2500 sigon guro peyon, jare sor gyan somor guro. Ei se 2500 guro, jare sor gyan somor guro porikki nikke guri siyone. Oi, ago jonmor sriti, poro jonmot ejede oi. Se 2500 sigon guror moddhe jara jara, hi hoide, ijeb guri siyonne, protiti dejot, protiti jadot, protiti dhormot, protiti somajot se ago jonmo ode itturi sigon guro jonmo. Se 2500 sigon guror moddhe jara jara agojot agat prapto onei mojjon, sigun olode sotkora 50 jon oddege bele agada dakkane ayon. Bekkune oddege anonde. Kiya? Bhogoban Buddho 1 lokkho 4 osongkho kolpokal bepi 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami puron guri gurai, sej jonmo, Siddhartho jonmot, 32 prokar mohapurush lokkon, 80 prokar unolokkon je, te hi hoide anye, sini bekkani tar ekkan ekkan punyo marka. Bhogoban Buddho hobalan ojar, se prososto hobalanot bangedi hana gora hoide denedi hana gora song, di angul guri pulla guri ekkan mangso pindo elo. Mile songre janye guri hair belt don, ese hair belt di para guri ekkan mangso pindo elo. Ei se mangso pindon thana karone Bhogoban Buddho hobalan eto saje, se sajanagan digini tottone raja une, raja udile hobalanot ekkan sonar pat poron, sonar mukut ikko poron. Raja une se sonar mukutto digini digi, bottoman pale majon manuchchune potte boanode pudo bore sonar tikkili bani don, ji bodede jire sonar tikkili bani don. Bottomane majon manuchchune bani donde sonar tikkili, Bhogoban Buddho mangso tikkili. Haro hobalat se tikkiliyan no thai, ta hobalat kengori thai? Siyan tar ekka punyo marga. Hi punyo? Siyan olode Dharma Raja marga. Te jani Kopilabostu nogorot thedo, Kopilabostu raja odo. Te sonnesi oyegoi, sorbo trishna hoy gurinei, sorbo goda je lab gurinei guri, Buddho oyegoi, Dharma Raja oyegoi. Siyan tar Dharma Raja marga. Bhogoban Buddho thengot, di thengot dibe guru gari sakka elak. Se guru gari sakkan ja thengobodat thai, te jani girihi jibonot thele, so sagora prithibi joy gurinei bana monotte mane bile sadon guri pare. Ar sonnesi ole sorbo trishna hoy gurinei, sorbo goda gyan lab gurinei, mane hul, debo hul, Brahmo hul, te tin hul sadon guri pare. Ar ja thengobodat, maje Bhogoban Buddho thengobodat, di thengot tinno tinno subo rui maj agi elak. Ja thengobodat maje marga thai, ta jibono moddhe bana dhon, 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 bana sompotti, sompotti pebode. Adobodat thele bana phire, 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 bana phire pebode. Sei karone ama adot thengot ja hostobodo rekha utponno oi, sini bekkani amar ago jonmo kormo marga. Ama iyot ranga dak, hala dak, ei dak, ui dak, ja gorbottun ani, sini bekkani amar ago jonmo kormo marga. Ami ago jonmot je je kormo gojje, siyani murti dharon gojje, siyani jonmo grohon gojje, siyani murti dharon gojje. Sok, keor, dat, angor, ranga, hala, ja jidikken oye, ago jonmot je kormo gojje, ei se murti dharon gojje, bekkani amar ago jonmo kormo phol. Se sutro dhurinei dhuri, Jyotishir hostobodo rekha totto Buddho khomota tole mile hine mui bicche jang. Kintu Jyotishir pado totto Buddho khomota tole mui se bicche no jang. Thik todrup ei Virginia University Professor Dollor Bhatmak totto Buddho khomota tole mile se bicche jang. Kintu Chakma Bhatmak totto Buddho khomota tole mui se bicche no jang. Kiya? Bhogoban Buddho hode manuj sinde guri guri hoda hoi, se hormo hono mono bajana siri je moranot. Manuj sinde guri ham gore, se hormo hono hino bajana siri je moranot. Monor sritir maddhome ek sittun ek sittot, ei jonmottun u jonmot, ei bhobottun u bhobot jadi. Hormo hole bajede mon chittot, mon chittot, mon chittor maddhome hormo bo jadi. Te Lokki Roddaritte hodai para, Changbabu mojje, ta mon chitto hudu hudu lungegoi. Ekdi din poredi sosanot nibar age te hon, "Duo, duo, duo, thengot khali gele do adot ane para, adot khali do thengot ane para." He Changma hiye jare je ekko hala dak degong, se hala dakkani je khali guli de hana icche goi, iyen Buddho hormo tole no mile. Iya, hormo hole bajede mon chittot. Changma mojje ta mon chitto lungi hoye jede ba lungi goi. Pile hole bajede mane hiyenot mora gaj hottabot. Se mora hiyen sosanot nejeyon, rubo ugure tule de amba je puri jeye puri. Iyen Buddho hormo tole no mile, esan bicche no jang. Israel gurobo te ago jon manjore hurul hok di mare felli. Te se nahi hi hoide, teyo hurul hok kine mojje. Jemon kormo temor phol, ei se kormo phol bugi no purotte hurul hokko dakkan ekkore anye. Thailand gurobo te ago jon manjore guli marinei mare felli. Te guli mara hine mojje. Ei se kormo phol bugi no purotte se guli dakkan ekkore anye. Te do anjede pijedi ekkan mujunge guli mara hiye dak. Bharotor Agra sohoro hure Bargaon gramot Torun Singh aje di hanye guli mara hiye dak. Torun Singhor jonmo olode 1983 Ingreji, 1985 Ingreji, 2 bojor boyose jon hoda hoda taj taj oye, te bile ekko buro manjo dokke hoda suru gojje. Ta bap ma une hode, "Tumi more thik moto bhat dor, pani dor, habor sobor dor, lalon palon goro, thik age. Kintu mo mokkune hi hadon tumi do ekkan talai no gorogoi." Ami hode majon, mottun ekka dami gari age, mo mukko dami dami sari pore. Ei sini jon hoi thai. Torun Singh bappu bile mone bamba hone mone hone, "Ei guro, mottun jiyan je siyan hode ai." Ei se thakte thakte jagan 1988 Ingrejit 5 bojor puriye. Ei jekke bile aro hodojjegoi. Hode Agra sohorot mor ekkan radio mechanics-o dogan age. Mo nang Suresh Varma, mo mukko nang Uma Varma, mottun dibe po Rumu Varma, Sumu Varma. Tumi jodi tara talaj no gore de oi, mui toma idu no dim, mui jemmoi, mo mokko mui talaj gurim mui. Te siyen jon hodojje, Torun Singho bappo monot side putte. Karon ikke dangor oye, huli jai sirit birit, aji aine hono. Te ta dangor po Ashok Singhore hode, "Put, tobe ibe hi oye, mada harap oye ne nahi? Ja, ekkena hi hoide Agra sohor berao ja. Ei, se Suresh Varma, Uma Varma, oneno ikke sao ja. Sigun jene no one oi, tahole tobe ibe mada harap oye, mororog bisoggo dine ja puribo." Te Ashok Singhe tar ekko bondhu loi Agra sohor berate jeye. Berate berate ta bondhubo dekke, "Oyo, oyo, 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 Suresh Radio House guri ekkan dogan degong." Te sommonnoi, sulit pajjoli je ekko mile ham gore. Te somone some, Osuk Singh pijor de, "Iyen hi Suraj Barma dogan?" Bile, "Oi, mui ole ta mukko." "Tahole tui Uma Barma?" "O, ar tui more hene sinoj?" Hode mo bebe eri eri hoi. Tar bile Agarasora radio mechanics ekkan dogan age. Ta nang Suraj Barma, ta mukko nang Uma Barma, tattun dibe po Rumu Barma, Sumu Barma. Hode to hodani do bekkani thik. Tobe mone kore do Suraj Barmare do sontrase guli mari mari fellon. Police-o case oye, bohubar ei hodeno potro bote lega legi oye. Hoito sidu hono jone se potrika pore siyeno to hobi pare. Sena nijore te Suraj Barma mone gore. Na, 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 te 2 bojor bojor ani hoda hojje. Na, na, mui je mani no parlung. Accha, tui mani parar no par. Tui ekka ama gobesona suguri te ekka ama idu je. Tui je Suraj, Uma Barma, mo bebere mui porichoy guri no dim. Mo bebe jene tore no sine de oi, tahole to hodan sotto. Ar tore sinile mo bebe hodan sotto. Na, na, mui je no parim. Sini hode hode Suraj Barma bap ma-un doganot lungoni. Jon sunyoni tara bo tura iyo Suraj Barma ke Turun Singh oye goi. Mama je, je, je. Sor sori hoda ullu guri no parilor, gelak. Jekke lungonnoi, sekke Turun Singhe ta ma hanjor bone goi biscuit ar. Te abada guri dekke ta agojo bap ma-un. Daba jene dojje goi agojo ma bore. "Ma, ma, ma, tui more lage hudu fele jecho? Babare ho, more neje de, mui to idu, mui idu no jem, mui toma idu jem, toma idu jem, toma idu jem." Sini hode hode pujuk guri sokko ta agojo mukko indi jeye. Te ta mare iri dinedi, te ta mukko hanya guri jeinei je holo hodi, pijor guri lode, "Uma, gom agoj?" Ode, jebile accho jon oi Uma Barma. Hode Rumu Sumu gom ani nei, gom agon do, jebile accho jon oi. Hode Rumu Sumu re dol puron jai na no jai, te bile accho jon oyede. Iya, Dolpur olode Agra sohorot sodokado ekkan park. Ei se park-anot Suraj Barma loi Uma Barma, orthat tara posa one loi beran. Ei tottoan hobar one bana dijone, Suraj Barma, Uma Barma. Siyan jon pijor gojje, te bile siyan gojje de, "Oi, ibe hamakkai ma onekko Suraj Barma." Accha, tuda siyar gurile, ibe Suraj Barma ton ekko. Turun Singhore ekkena hi hoide, Agra sohor neja hok. Ta dogano sini no sini, ta posano sini no sini. Te ekkan garit tulinei Osok Singhe bot guri ekko tarano chotte, ta dogano gullo pele jeyonnoi. Ekkere jogar pari utte, "Tui more hudu nejotte? Mo dogano gullo pijedi roye. Piro, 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 piro." Karon eto bojor dhuri te Agra sohorot elo, Agra sohorot uli guli bek tara hon dostom gotto. Te pireyon, te jir, "Eiyan mo doganan." Te somme goi. Somme oyo, sekke agede Uma Barma doganot ham gorer. Te Uma Barma hotte, "Iyen do ge soge jelo, ei soge cho hudu lari oi, hudu thoi choi. Te iyen do erong elo, erong homar bodoli oi." Ei sini suni suni Osok Singhe Uma Barma pijor olode, "One, iyot ikko soge jelo de," bile, "Oi, se soge cho mui undi thoyongoi." Te iyen erong elode oi, bile oi, se rongan mui omuk, omuk bare bodoliye, ani bodoliyo. O, tale doganot do sinilo. Ebar ta posan sini no sini. Tar boyos 5 bojor, Turun Singhor boyos, ta ajo posanor boyos 12-14 bojor. Ek jak guro loi bile hara hadon. Jon guro jakke lunge goi, ta agojo posan dekkeo sinni. Daba jene dojje goi. "Romo, Somo, hiyani ago, hi goror?" O, ado posa uno sinilo. Ei, siyan hi hoide, te potro bote udilo se hodani. Te oi umule hotte, Virginia University Professor Ian Stevenson-e, te bile nije jei no pare, tar ekko sohokormi, Anthony Mill name ekko mile professor-ore padiye. Ei, mane, onno te porikka nirikka guribatte de. Se mile professor-ore jeinei je sunye, o Suraj Barmare sontrasi guli mari mari hellon. Se sunona poredi te Turun Singhore nana babotte aro porikka nirikka gotte gotte ekdin hodat pijor ojje. "Tui hobor paj? Tore honna majje?" "O, honna majje?" "Mo somajje mo bebsa partner bo holona majje de. Mui sini dinno dogandari gojjong. Bele bele mo gore sale sale gorot ecchong. Andar andar oye, goro gate thamiyongi. Mo pije pije motorcycle ekkan lungegi. Se motorcycle-ottun ekko hi hoide, at bagon jekke more guli marer. Rini siyong sinjong, mo somajje holona." Siyan jemon potrikat utte, te Suraj Barma madar gecche aro uleye. Suraj Barma murinei muri police-o case oye. Police-une hub todonto guri se honna majje, honna majje, honna majje, keo hoi di no paron. Karon andar andar sajonye oye, onodite somoy majjonni, keo no degon. Te siyan potrikat udine udi, te police-une Turun Singhore dagi anile, "Honna majje? Mo somajje holona." Bani anile, "One?" Bile, "Oi, bana mui noi, holona yo jeye. Holona motorcycle saleye, mui ta pijedi bucchong. Ei Suraj Barma yo ta goro gate yo thameyo gariyan. Amiyo ta pijedi lungi oi. Ei motorcycle to utte bade hat babine pedem guri guli majjon. Bom guri de deba. Ei motorcycle an. Sini bekkani suni suni judge sabe ole hode. Hode Tarun Singho hodani sunilung, te jedoge hor. Ta agojo somajjo hoda sunilung, te sedoge ham hai. Hode iyen do ago jonmo hoda, iyen mui here rai di dim ai. Jere sade Suraj Barma police-une likkon. Suraj Barmare hanja baje guli majjon. Ek hanja baje lagene ar hanja baje nigili jiyegoi. Ei Tarun Singhore sade di hanja baje guli mara hiye da. Te rai dide, mrittu dondo diyok. Ei janjir ki hoide, hono hono guro bele se iya bajini porosad loi tara piyon nai, hono hono guro se ago jonmor agat prapto dakkani anon. Te hitte anon, tara se obosse bikke guri no paron. Bajini porosad bikke guri no pare. Se Buddho dhormo pijorede jara kormo phol bhog guri no puron, e tara dakkani anon. Jiune kormo phol bhog guri puron, tara no anon. O oddek bele no anon, agat prapto dakkani. Te ei anjiri hono hono sigon guro ar nijor ago jonmo tuli parone, pujjo guno ole punyo shoktir darai. Debeda une hajar hajar ago jonmo tara punyo shoktir darai. Hindu sadhok une hajar hajar ago jonmo tara dhyan shoktir darai. Buddho sijjone lokkho lokkho ago jonmo tara dhyan shoktir darai. Bhogoban Buddho koti koti ogonito jon te dhyan shoktir darai. Je ret Bhogoban Buddho Buddhotto lab gojje, se ret pottom bhagot polli nijor poribar ago jonmo ghotona idu tuli pajje. Er adi hon jonmot dilo umuk jonmot, se adi hon jonmot dilo umuk jonmot. Jedokkon idu tuli sedokkon spring layer pani dokken, ubudo pani dokken, purururururu, hono sign nei, tum nei. Te uno jone pholona er adi hon jonmot dilo umuk jonmot, se adi hon jonmot dilo umuk jonmot. Uno jone idu tuli pururururu, hono sign nei, tum nei. Nijor pore uti jonmo ar mon hokke suru oye, Bhogoban Buddho ittiri selede, ei nei ar mon dega nei. Seni protyokko obhiggotattun Bhogoban Buddho hoyede, "O bhikkhu lok, ei sottogon hokke hote jonmo goron gora suru gojjon, ei surugan ar mo dega nei. Sen ola ei songsar onadi, no adi, onadi, jar adi nei, arombo nei." Adi arombo to dega no jai, te hi dega jai? Mui proti jonmot ki gojjong, koto manjore upohar gojjong, koto manjore khoti gojjong, koto bala kormo, mondo kormo gojjong. Sob kormo sriti mono bekkot joma gojjong. Muri padele bala kormo sriti guri murile sorgot jeyongoi, mondo kormo sriti guri sari pai norgot jeyongoi. Te mui do bala mondo kormo loi ujei lamje gurongor, uno jone here gurodon. Sere tare do modokke proti jonmot koto manjore upohar gojjon, koto manjore khoti gojjon, koto bala kormo mondo kormo gojjon, sob kormo sriti mono bekkot joma gojjon. Muri padele bala kormo sriti guri tare sorgot jeyonnoi, mondo kormo sriti tare sari pai norgot jeyonnoi. Iyan nijor pore uti jonmo ghotona idu tule tule retto ditiyo ja, 10ta te 2ta bidire Bhogoban Buddho monot ekkan por guri alo utponno oye. Je sadokkuno monot sanye alo utponno oi, se sadokkune bekkune tara bhut pret sorgor bek sok pele pele degon, siyene dibbo sukku gyan. Ei se dibbo sukku gyan sade bottomane jara motton hone hudu jonmadon, sade bottomane jara motton tarayo bala kormo sriti guri murile sorgot jadonnoi, mondo kormo sriti guri sari pai norgot jadonnoi. O, utite je niyom, bottomane se niyom, ki niyom? Manuj baji thagotte bala mondo koto kormo gore, sob kormo sriti mono bekkot joma gore. Muri padele je je se sriti guri more, te siyeno jonmo goron gore. Tale manjor hono jonmo dede, ta kormo sriti tare jonmo dede. Senotte Bhogoban hoide, "কর্মই আমাদের জন্মদাতা, কোনো দেবতা ব্রহ্মা ঈশ্বরে নয়।" Muri padale ami je kormo sriti guri muri, se kormoboi amare jati ayu bhog, ei tinen nirdaron guri de. Jati mane jonmo, hudu jonmo lobongoi. Ayu, sidu jonmo lole hobojor bajibongoi. Bhog, ma babottun jeni thai, posana uttore seni pai. Ma babor bhog sompotti, posar bhog sompotti. Iggo guri kormor darai ami jati ayu bhog, ei tinan lab guri. Ami jemon iggo guri kormo no guri, koto koti koti kormo guri. Koti koti kormor moddhe je punyo kormo un muri padale ide no udon. Moronor por, jonmo lonor por amare je lore lore than, phol dibar okkole amare probhabito goron. Here probhabito goron? Bhogoban Buddho hode kormo gore mon chitto oi. Sinde guri guri hoda hoi, sinde guri guri ham gore, se sriti mono bekkot joma gore. Ei kormo gore mon chitto oi, phol utponno ode mon chitto oi. Ei se pholo chitto mon utponno one mone hode jebatte ini ja, ini ja, ini ja. Jini gele ek budi tenga peboi. Ek budi tenga pele sompotti bare. Sompotti barele monosuk bare. Monosuk barele ayu bare. Ei otidor punyo kormo une amare ayur bhog sompotti bare donnoi. Otidor pap kormo une muri padale idonnoi, moronor por, jonmo lonor por amare je lore lore than phol dibar okkole amare probhabito goron. Ini ja, ini ja, ini ja, ini ja. Jini jele nola ase ang bor hebongoi. Nola ase ang bor hole amar ayu homi jai. Se se hote bhog sompotti homi jai. Ei jani otidor pap kormore amare roge soge abode abode pele bolai ayur bhog sompotti homi donnoi. Ei jani guri Bhogoban Buddho sadiye, se jati sorgo dibbo sukku gyan sadi. ইহকালে আমি যা যা সুখ ভোগ করি, sini ki harone per? Kichu kichu suk purbo jonmo punyo harone per, kichu kichu suk iho jonmo punyo harone per, punyo kormo harone per. Te ইহকালে আমি যা যা দুঃখ করি, sini ki harone per? kichu kichu duk purbo jonmo pap kormor harone per, kichu kichu duk iye jonmo pap kormor harone per. Iye hole ami ja ja punyo kormo guri, bhobissot kale ja punyo kormo guri, se punyor dara bhobissot kale suk pebongoi. Iye hole ja ja pap kormo guri, bhobissot kale ja pap kormo, se pap kormo bhobissot kale duk pebongoi. Ehanye otit kale, bortomane, bhobissot kale ja ja suk utponno oi, sini punyor darai utponno oi, ja ja duk utponno oi, sini papor darai utponno oi. Ei hanye kormo, kormo gobir gyan lab gorana, tare de loukik Buddho gyan. Ei loukik Buddho gyanor bidire te lokottor Buddho gyan hi? Bhogoban Buddho nijor hure ago jonmo ode ittule se jatisor gyan sade, otit kale mui hudu jonmo loyongoi, norok kule je norok kulo dukko piyongoi, osur le je osur le dukko, preto le je preto dukko, pusu le je pusu le dukko, mane je mane dukko, debo le je debo dukko, Brahmo le je Brahmo dukko. Jidu jidu jonmo loi sidu ekkan ekkan duk lab piyongoi, otit kaledi bortomano duge duge guri guri ejogoi. Te onno jone sare tara do mo dokkene proti jonmot hoto manjor duge duge guri guri etton. Te dibbo suk bortomane, bortomane je sidu jonmo dano, te sidu ekkan duk padon. Bhobissote, bhobissote je sidu, te sidu ekkan duk pakkoi. Tahole otit kale, bortomane, bhobissot kale, ei trikale, ei tribhobo songsar ononto dukke puripunno. Ei dukkani hitte pai? Je je bhobo jon te se dukkani pai. Bandor hule jele bandor hule duk, huguro hule jele huguro hule duk, manuj jele manuje duk, preda hule jele preda hule duk. Je je bhogot jai, se bhogot dukkani pai. Se bhogot hitte jonmai? Hormo harone jonmai. Hormo hitte guri pai? Trishna, lub, rag, ohongkar harone. Trishna, lub, rag, ohongkar huttun? Mui mo dharanattun, mui mo dharanattun obiddettun. E obidde, e se hi obidde? Noyan oi, oyan noi, ulta ulta mone gora obidde. Hi ulta ulta mone gorana? Bhogoban Buddho dhyan sadhana gotte gotte, gobesona gotte gotte sadiye, manuj ekko agun pani madi beloi baniye sok, nak, kan, muk, deho. Ei poncho indriyo sokjukto dehoan ami matri gorbottun pei sosanot pele jei. Ek hote poran no jei. In ekkan mui noi, mor noi, mor poran noi. Kintu ami se doge no buji. Ami buji mui oi, mor oi, mor poran oi. Mo sokko, mo hanan, mo thengan, mo attan. Ei ami mui mui, mor mor guri ami onubhob guri di. Iyan amar obidya. Te sogodi ja rup dege, hanodi ja sobdo sune, nagodi ja gondo pai, jiledi di hore, hidi sudu, ei poncho indriyo, poncho indriyo ja ja onubhob, pas para onubhuti utponno oi, ini bhat pile pena dokke, ei utponno oi, ei bilupto oi, ei utponno oi, bilupto oi, ini ekkan mui noi, mor noi, mor poran noi, ekkano poran no jai, poran no jai. Te ami hintu se doge no buji, ami buji de mui degongotte, mui sunongotte, mui baj pangotte, mui tide pangotte, mide pangotte, mui duk pangotte, mui suk pangotte, ami buji mui mui gurinei, iyan abar obidya. Te monedi ei, monedi kichu ki hoide iya ei sogodi ja dege monone siyan grohon gore, hanodi ja sune monone siyan, sini ei jonmottun pei, ei jonmottun je bisoyan pelang, se bisoyan loi ami bibhinno jone bibhinno dokke sinde guri. Ei sinde dhoron hajeka sobabon Buddhor songskaran otit chitto otit jonmottun pei. Gelle hi hoide November major 24 tarik mui Bharotor Tripura rajyor rajdhani Agartala phangot jeyong. Benne madan ekkan phang sireye, 8ta bajile ekkan ghorot utteyoi. Girosse olode Aditya Chakma, ta bappo Nibaran Chakma. Te ta pubo olode Totasmit. Da hode, "Amar arekkan phang age, no te arekkan phang age, tumi onusthan arombo goro." Totasmite hi hoi? Atte 10 bojor oye. "Ikko noi, ikko noi, ikko noi. Mui hi hode, ajure phone goro. Hello, hello, hi? E hokke ba?" Ei TTP-re bhat khai de hotte. TTP olode oi Totasmitor putto utbei. Te Nibaran babu to dibe puo, dangor puobor, dangor puo goron nadin olode Totasmit, oi sigon puo goron nadin olode Tiptippi. Hode ejo, ekke bhat khonga, hekke ejo, bhat tal to. Mane ta juri ejo, mane hoda hoda udu hoda hoda bujai. Iya, ei Nibaran babu bappu muri murai te ecche de Totasmit. Somone degeye, jonmo lona poredi balokkani proman degeye. Te Nibaran ma muri murai ecche ude TTP. Somone degeye balokkani proman degeye. Ei Nibaran babe baji thagotte ta pubo Nibaran babure jani hodai hodai udeye bujiye. Ekke eje se sobabban agede. Ei hi hoide nadinune yo. Ta jure e hoda hoda ekko guri. Te jiyano se guri padi. Ta ju. Te hi hoide ei mane hi hoide hi hoi? Ami hub hoi selong. Arombo goro, arombo uso, arombo, arombo goro. Na, TTP ja puribo. TTP sara te hono ekkan jinis noi hebo, hono ham te noi guribo. Iya. Te ta ma bole pijor de, "Baba, tui hara baj hoj paj?" Hode TTP re. Ei jeno ta hutto utbei, ago jeno ta mokkore. Se poredi hare, hode tore, ta mare. Se poredi hare, hode babare. Pottom hoj pede ta hutto utbei bi, tar pore ta ma, tar pore ta abe, hoj pede te. Ago jeno mokkore hoj pede. Te dene iya, ei, Hakkon bore elak lui lekki. Te onusthan suru olo. Onusthan jokhon suru oye, hodo toda suri de, bar hono 50 lo guri de. He duto toda ini duto bana bisal gojje te. Uni TTP 2 bojor, 2.5 bojor adana hi ode, hi ode, doro moro oye, tuti je okto oye. Kintu te olor, jedokkon onusthan sai no, olor boi roye de. Lukki de. Te mui ekkena hi ode, ek rini rini sele, e TTP re, te more laja de, diyan atte sa, mo sa, take, agodo mile lachan anye de. Te hi ode, ei, te oi, iyen, Aditya mokko hotte, "Bhante, mo adde sor bodo sotan hor." Te deng. Nanure jon dai bo, "Nibaran ma, nibaran ma." Dai mutri no ele, hakkon boro gele mane tele jeba koina guri no pare. Te suo suo jari jebo, "Nanure boda di, boda di, boda di." Ago jon hotte nanure bodei ye, ei jon more bodai hor. "Ma, ma, dai mutri no gele bile, he hakkon boro gele, jari jebo, boda suru gore." Hite dai mutri no eje. O ago jon hotte hi hoide, ta mukkore bodei de, nibaran mare, ei jon ta mare bodai jabe de. Ei, te yo mane se denga nahi. Ei se hacche gani Bhogoban Buddho hoide, je sitte utpon se sitte bilupto oi. Bilupto sinter hacche ekkan, punoto sittebot jai. Bana hacche ekkan jadi. Chetonan utpon oi, bilupto oi. Chetonan no jai. Kintu se chetonar bilupto sinte chetonar probhabe thik se punorai utponno oi. Punorutponno chetonabot o bilupto chetonar hacche ekkan jadi. Bana hacche ekkan jadi. Ei chittotun ei chittot, ei jonmottun o jon, ei bhobottun o. Ei mon chitto mui noi, mor noi, mor poran noi. Te Buddho Arahat Bhante edoge upolobdhi oi, ami sedoge no buji. Ami buji mui oi, mor oi, mor poran noi. Mui idu tulongotte, mui idu tuli no parongotte, mui sinde gorongotte. Mo monan hi oye, boro boro puri belai de. Ami hi hoide, ei mon chitto mui noi, mor noi, mor poran noi. Buddho Arahat Bhante edoge upolobdhi oi, ami sedoge no buji. Ei mui noi, mui oi buji de, biuri guri buji de, iyan aro obidde. Ei obiddettun mui mor, mui hoide trishna, lub, rag, trishna, kormo, obidde hoide kormo, dukko somudoy sotto, jonmo lole ja dukko, dukko sotto. Bhogoban Buddho ei dukko somudoy mui no bana, ja duk te banode. Here ja duk te bano? Mot kiyo monot bille ole mot porane mage, Buddho utpon oide siyan. Mot kiyo gai gai bille ole mot bodoli dude dude. Jon mot bodoli dude dude, te se hoide poran sot podai. Bole suk nei, pole suk nei, tigele suk nei. Te duk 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 kut guri ek duk khai. Ek duk khele, poran makke gele, ek duk kha gele goi, arkan duk suru oi. Hi? Mada guroi, ogolani eje, tar sinte hoda hoda age, thik nei. Bo pap pore sristi gore. Ah, se pap pore bad do na. Te je hi hoide, kut guri mot khatto de, te sen ta mone pesak putol rai, iyeno jotesto. Manjottun sinde gurinei, manjottun sur gurinei, pabo guri pare, punyo guri pare. Maje maje debatattun sur guri pare. Debata ek tui indi gojje, te habor no pai. Kintu nijo monottun sur guri no pare. Hi? Tui hune hune abor are jor, buk pare jor, gojje gojje jor, to mone bekkani hobor pai. Ei, mot ki obo, garo de sur guri mot khatto de, ta mone pesak guri tuli rageye. Se sriti ano jotesto. Muri hodale se sriti guri murile, te ar manuje patto noi. Te hamakkai tol bukke jebo. Sobse hom sate puk jogole ebo. Puk jogole je dokkene se dokkene thebo. Puk jogole duk pana, puk jogole jonmo grohon gorana, hi hoide, muri hodale mot khana siri dudona, mot khana, mot porane mana. Ei chitto utpotti bilupti dara probhab obo, Bhogoban Buddho mui no bana. Ja porane makke te utponno goro, se porane makke tumi mot kho, se siri di mor joma goro, muri hodale se idu guri moro, se no jonmo grohon goro, se dokkene bhog goro. Ja duk te banade. Iyan chironton sotto. Chironton sotto somporke ami pojjede, boiyot pojjede. Prithibi surjo charidike ghure, iyan bile chironton sotto. Iyan purapuri chironton sotto, iyan abato sotto. Hiya? Bigyane hoi, ama Buddho dhormoy hoi. Ei prithibi ekdin dhongso obo. He, hi hoide, ei surjo ekdin dhongso obo. Jekke, hoito sekkene prithibi dhongso obo ses, surjo dhongso obo ses, noyo guri pare. Gurile gurok, no gurile nei. Kintu biswo brahmando niyom olode ek bostu arek bostu akorshon je thebo. Ei madhyam sotto jati chironton sotto de. He, prithibi surjo charidike ghure, iyan abato sotto. Ekkan dirgho din guri agede ai. Thik todrup Changma, Mog, Tibire, Hindu, Musulman, Christian, Ihudi, nana jati jonmo loye, ei jati olode abato sotto. Dukkan chironton sotto. Hiya, 1930 Ingrejit Pujjo Bonobhante idu Bangladeshor Uttor Bongo inittun ikko Muslim fauji. Bonobhante hoide, "Bhante, Buddho 29 bojor bojor gihotte gojje. Mor boyos bortomane 29 bojor. Mui goro no jemar. Te hi guribe?" "More bhante banei de." "Iyen tokke bola de, tore bhante banei de, tokke bola hi guri paro ai?" "Ah, Hindu thagur hom ai." "E thagur ole mije hoi no pare. Tui Musulman thago, tui Hindu thagur hobe. Te tui kedokke thagur or mone hotte tottun. Hode bhante he, Quran Sharif-ot lega agede, manuj bile ekbar matro jonmo lode. Mui do sobar jonmo longotte. Ei jonmo Uttor Bongo Musulman, er age Australia Christian. Se agede bile udotte se jonmo Malaysia, Indonesia, hon hon jadot Buddhist elo. Jekke Buddhist elo, Buddhist sotto. Buddhist mure Christian oye, Buddhist mitte Christian sotto oye. Christian mure mure Muslim oye gi Uttor Bongot. Christian mitte, Muslim sotto oye. Te sunye de Bonobhante guri no dileyo, te je Bharotot par oye. Assamot hon jagat jeinei bile bhante oye goi. Bhante ole te je e jonomot hi hoide aro dole nirban jei patto noi. Aro jonmo loibo. Hoi Hindu une jonmo lobo, noi hi hoide Assamese une jonmo lobo. Sekke Musliman hi hoide mitte oi jebogoi, Hinduan sotto oi jebogoi. Ei je jatibe abato sotto. Iye je sironto sotto noi ba. Mane hi dukkan sironto sotto. Jekke udotte se jon Buddhist elo, sekke duk peye. Jekke Christian elo, sekke duk peye. Ikke Musulman oye, ikke duk par, er poredi Hindu oye, sekke duk peboi. Ei dukkan sironto sotto. Ei dukko sotto Buddho no banai. Buddho utpon oleyo thai, Buddho utpon no oleyo thai. Te Buddho jane dukko sotto no banai de, te Buddho utpon hi lab oye? Buddho iyan duk, iyan dukor karon. Ei sutro jemon abiskar gojje, iyan dukor thum, iyan duk puro tar sutro abiskar gojje. Heri, se jati sorge dibbe sorge gobjon de hudu gele duk no pele thei paribo. Tale jidu jai, sidu ekkan ekkan duk pai. Tale duk no pele gele, hono bobot jonmo no loi thei parile, jonmo bondo guri te duk no pele thei paribo de. Jonmo bondo gora puribo. Jonmo bondo gotte kormo bondo gora puribo. Kormo bondo gotte trishna lobh dhongso gora puribo. Trishna dhongso gotte mohi modar ucched guri fela puribo. Mohi modar ucched guri obidya dur obo. Obidya dur gotte bidya dur obo. Hi bidya? Ami school holo ja lega pora ta bidya, ei bidya loi sagori bagori bebsa banijjo hajar hajar lakh lakh tenga hamei pare, moja moja guri hei pari, kintu ei bidya loi ami trishna hoi nirban jei no pari. Te hon be trishna hoi promatto bidya, hi promatto bidya? Mui loi je hoyonge bo, Bhogoban Buddho upolobdi gojje de, ei deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei promatto bidya loi te trishna hoi nirban lab oi. Ei, se promatto bidya hono lab guri pare, je ta mon chitto pore sthir agroho guri pare. Hono mon chitto je bhabona guri pare, hono je sil pale pare. Senotte Bhogoban Buddho hoide sil palana, bhabona gorana, mon chitto sthir agroho gorana. Ekagra mon chitto loi deho mono sobab bhabona gotte gotte mui noi, mor noi, mor poran noi upolobdi gorana. Iyen dukko nirodhor upoy sotto, Arjo Ostangik Margo, sil somadhi progga. Jenne tar bhabona puripunno oi, obidyar mui mor dhorona bilupto oi. Obidyar mui mor nei, trishna lobh rag nei, trishna lobh rag kormo nei, kormo nei, jonmo nei, jonmo nei, hono dukko nei, iyan nirban, iyan sotto. Iyan dugor thum, iyan dukko nirodhor upai. Ei sara sotto Bhogoban Buddho thele sara sotto thai. Buddho no thele Buddho utponno ole bana duk sotto, dukko sotto thai de. Te ei sara sotto ugure Bhogoban Buddho hotte ja ja janibala mui janyong, ja ja babela mui bappong, ja ja tyag tyag gojjong, ja ja protyekh protyekh gojjong, sale Buddho oyong. Mui jene sara sotto dole dole jani jani buji buji sorbo trishna hoi gurinei orohot oyong, Buddho oyong. Tumiyo ei sara sotto dole dole buji bujai tumi trishna hoi tumi dugottun mukto o, orohot o. Ei anye sara sotto dole dole jani jani buji bujai jara srotapotti, sokridagami, onagami, orohotto margo lab goron, tara de logottor Buddho gyani. Ei Buddho murti dano punyor phole je logik logottor Buddho gyan lab gore, sei logik logottor Buddho gyan tomar ichere Buddho murti dano punyor phole mile morot guro buro bekkuno monot jadi madi utponno ok, utponno ok, utponno ok. Ei prithibit joto boror bidya age, ei se bidyanir moddhe ei sara jodi Buddho bidya sreshto bidya. Iya, monan ekkore thanda oi jai. Bottoman Deboraj Indro Buddhore lab pebar agedi ai. Teyo hi hoide hub mono duk guri theda bili. Debo hulot hiyenot duk nei, mane suk age. Tara hiyenot mane suk onubhuti, duk onubhuti no jage. Hintu mono dugo age, sugo age. Tarattun mono duk age. Ek debota jemma punyo guri di sat, arek debota punyo guri, te be ta goran bej dol, ta bili dhon sompotti, sini dige tar pijedi mono duk thai. Ei debo debota mono duk age. Ei bottoman Deboraj mono duk guri to. Buddhore lab guri dhormo hoda sunde sunde ei je ikke sara je sotto hoda hoyong. Se sara je dole dale upolobdi gurinei guri ekkore te srotapotti margo phol peye. Ei sinye hoide te ta mono dukkan phi lui mari di. Te se te mono suk guri jai. Te Prasun babu, Deboraj Indro jani mono dugot thele. Te ami hudu debo? Ei se olo ei Buddho bidde no pele, mane hi hoide, mane hi hoide, je hi hoide, mono dukko thadi. Ei Buddho bidde thele the, se mono dukko lui mari di pare de. Ei se Buddho bidde. Joto poromar bidde orjon goro tumi, je Buddho bidde lage, mono sukko lage de. Ei senotte, hi hoide, Manje je je hobak hodok, tumi ei anje dan guriba, sil paleba, bhabona guriba, ei dan sil punyo hormo guri guri ek somoy jotokkon porjonto ei sare sotto dorson no po, totokkon porjonto jonme jonme jidu jo sidu ei pindo danor punyo, osmita danor punyo, songho danor punyo, ei punyoni loi ja ja lage, sini bekkani tumi bhog guri paro para, lab guri paro para, ei anye punyo guri guri theba. Te bekkune ajjur goro ho. Mayaṃ bhante saṅgho.